kumaliza tsiku lathu la lero tabweranso kuti tifotokozere kuti kodi zotsatira zathu zikuyenda bwanji zimene zikuyenda pamanja komanso kudzera pa makina komanso kuti tifotokozere kuti kodi madandaulo amene talandira pofika pano ndi ati ndipo kodi tachitapo zotani. Po nkhani ya zotsatira zathu kummawa tinafotokoza kuti katundu wayamba kunyamuka kuchoka kuma polling station kupita kuma constituency tale center, ndipo timafuna tifotokoze kuti imene imafika 5 koloko madzulo pano zinali motere. Katundu akuchitipa Karonga district komanso Karonga town ndi Kurumphi amene anali kuti wakafika kuma constituency tale center. Kunzimba adakali munjirabe kuti sitinamalizitse. Mzuzu City, Nkhata Bay district komanso kulikoma kumene kunali kuti zamalizika. Kunkhotakota ntchito inali dakali. Kasungu district komanso Kasungu municipality inali kuti ntchito yatha pamodzimodzi kunchisi kudowa kusalima komanso kunchinji. Kulilongwe district idakali nkati. Lilongwe City yamalizika kudedza idakali nkati. Kunchewu tinali kuti tamaliza kupatula center imodzi. Mangochi district, Mangochi town, Balaka district komanso kumachinga kumene kunali kuti tamaliza. Kuzomba district idakali nkati koma Kuzomba City, Kuchiradzulu, Phalombe, Mulanje komanso Blantyre kunali kuti tamaliza. Blantyre City idakali nkati koma kuneno tamaliza. Mwanza Kucholo idakali nkati. Kulochenza tamaliza. Kuchikwawa ndi Kunsanje idakali nkati. Mene imati 8 koloko ndiye kuti tinali kuti tanyamula katundu ochokera kuma polling station okwana 15,127. Paja tikumbukira kuti ma polling station athu onse anali 15,148. Kusonyeza kuti ntchitoyi tasuntha ndithu ndipo tatsala ndi ma polling station okwanira 21. Tikumbutsire kuti kodi zotsatira zathu zimene zikuyenda pamanja zikulongosoledwa motani. Tinafotokoza kuti ma results onse anawerengedwa pa polling station pamanja ndipo amene watengedwa ndikukafika ku constituency tale center ntchito imene ndafotokozerayi. Zikafika kumeneko ndiye kuti a constituency returning officer akalandira ma records a constituency yonseyo ma polling station amene ali mu constituency yonseyo ndiye kuti kumeneko awonkhetsera ndikuwaphatikizira kenako adzinyamula pamanjanso kupita kwa district returning officer. Returning officer amenewa alandira zonse za mu consolo yawo ndipo akatero awonkhetseranso za pachisankho cha president kenako anyamuka ndikubweretsa katunduyo kubwera kuno. Mukaonetsetsa ndondomeko ndiye kuti ikutengabe kanthawi ndithu kuti adzafike kuno kuti achite ntchito yowonketsera zonse atalandira kuchoka kuma constituency onse ma polling station onse ndiye kuti zitenga kanthawi ndithu. Commission silandira katundu osakwana kuchoka ku consolo komanso consolo singalandire katundu osakwanira kuchokera ku constituency. Tifotokoze za kutumiza ma results kudzera pa makina. Commission yakhala ikulandira zotsatira kudzera pa makina. Awa ndi ma records amene achitidwa scan pa constituency tale center. Mene imafika 7 koloko usiku uno kuti titalandira ma records 28,506 kuchokera kuma polling station imene tinene kuti ndi 69.19% ya zonse zimene tikuyembekezereka kuti tilandire. Pa zisankho zonse zitatu tikuyenekera kuti tilandire ma records 41,198. Tikumbutsirenso kuti malinga ndi ndondomeko zathu kuti tikuyang'anira zapamanja komanso za makina. Commission siyamba kuunika zotsatira malekana titalandira zonseso zapamanja kuchokera kuma consolo. Koma titsimikizire kwa mamonita achipani komanso amene mukuyimirira oyima paokha kuti
tikagwira ntchito yonse kuno tizikupatsirani a printed copy kapena malizatso kuti tatsindikiza kuti nanunso mukhale nawo apamanja pano. Izi ndikuti zichitika tikalandira ma physical records kuchoka ku district returning officer. Tikambeko nkhani ya network imene inafunsidwa mmawa. Commission inaona kuti pali malipoti ochuluka ndithu pa mawayilesi komanso masamba anchezo kuti panali vuto la network ndipo funso linafunsidwanso mmawa monga tinafotokozera. Timafuna tifotokozenso kuti tili ndi call center kumene kunso tikumalandira kuti kuli ma challenges otani. Nkhani ya network itadziwika tinatumiza ma technicians amene tinakhazikitsa ndondomeko kuti pakakhala mavuto ena aliwonse iwo watizitha kuwatumiza kuti akaone kuti vuto ndi chani komanso kuti akonze. Ndipo amenewa anatumidwa kuma tale center kumeneku kuti akathe kukaona kuti kodi vuto ndi chani komanso kuti akonze. Ndipo izi zachitika ndipo tichite report kuti zimene zinaoneka ndikuti mavuto ambiri anali technical in nature osati kuti inali vuto ya network. Koma titsimikizire mtundu wa Malawi kuti tipitiriza ndithu kuyang'anira kuma constituency tale center konse kuti ngati pali mavuto ena aliwonse kaya ndi network kaya ndi vuto lina lililonse zonsezi tizilongosole pamene tikugwira ntchito yathu yolongosola results. Tsopano timati tifotokozereko za madandaulo amene talandira komanso talingalira pofika pano. Talandira dandaulo kuchokera ku chipani cha Mafunde. Iwowa adandaulira Bambo Tone Ngalande ku Ngwangwa constituency ku Balaka. Dandaulo linali lokuti Tone Ngalande akuwa amapereka ma handout ndikati handout mwandimva eti Commission yawadziwitsa chipani cha Mafunde kuti nkhani za ma handout malinga ndi malamulo athu amene amayang'anira ndi a registrar of political parties monga takhala tikufotokozera mbuyomu makamaka pamene timayamba kampeni. Ndiye chipani cha Mafunde chadziwitsidwa kuti chikadandaule ku ofesi ya registrar of political parties pokhala iwowa ndi amene ali ndi udindo kuyang'anira nkhani zimenezi. Dandaulo lina lachoka kwa Mai Khadija Leya Chunga. Iwowa ndi amayimira nawo chisankho ku Lilongwe Kamphuno constituency. Kudandaula kwawo kunaliko kuti iwowa amamonita awo maina awo sanapezeke pa mndandanda umene unali. Constituency kumeneku bwanji pokhala kuti nthawi yapita commission inapanga chiganizo kuti tiyankhe kuti nkhani imeneyi nthawi yake inapita. Mai Winnie Chikwaya anadandaulira Bambo Martin Luka ku Dowa Central constituency ndipo anadandaula nkhani zingapo. Choyamba inalinso nkhani ya ma handout kuti Bambo Luka amaperekera ma handout ndipo tafotokozera kuti akadandaule ku office of the registrar of parties okhala mwini wa nkhani imeneyi. Panalinso nkhani kuti Bambo Luka amapereka chimanga koma amanamizira kuti chimanga chimenechi chikuchokera ku Department of Disaster Management Affairs. Ndipo iwowa amanena kuti zimenezi ndi ziphuphu. Pachifukwa cha ichi tinawuza kuti apite akadandaule ku Anti-Corruption Bureau imene ili nthambi imene mayang'anira nkhani za ziphuphu. Komanso anadandaula kuti Bambo Luka amachita kampeni pamene kampeni inatsekedwa. Ndiye tinapempha kuti pa nkhani imeneyi zoonadi ndi commission imene imayang'anira nkhani zimenezi koma atibweretsere umboni otithandizira kuti tione kuti nkhani tingathandize motani. Dandaulo lina linachoka kwa Mai Mauluka. Iwowa amadandaula kuti Bambo Benex Mwamulima achipani cha Malawi Congress amenewa akuti amaperekanso ma handout
komanso kuti anawamenya a group village headman Kaluwa ndi kuwalanda foni mmene munali umboni oti iwowa amapereka ma handout komanso anadandaula kuti bambo Mwamulima anamenya so anthu ena 80 koma mayina anthuwo sanaperekedwe. Commission inaganizira dandaulo limeneli ndikuona kuti nkhani ya handout ipite kwa Registrar of Political Parties komanso kuti nkhani zoti abambo Mwamulima anamenya anthu zimenezi zipite ku polisi popeza kuti ndi nkhani za upandu. Tipamene tikumaliza tikumbutsirenso kuti kodi tikakhala ndi madandaulo tipange bwanji. Ngati tili ndi madandaulo malinga ndi ndondomeko zimenezi mukufunika kuti muzibweretse kapena mutumize ku commission koma mochita kulemba madandaulo oyika pa masamba anchezo kaya ndi pa wireless kaya ndi pa WhatsApp kaya ndi pa voice note zimenezi ndizosaloledwa ndizosavomerezeka. Chonde tipemphe kuti ngati muli ndi dandaulo lina lililonse tilembereni email kudzera ku co@mek.org.mw kapena kukasiya ku office kwathu ku Chisankho House. Mukakasiya ku office kwathu ndiye kuti zikhalanso bwino chifukwa ndoti ifeyo tikalandira ndithu pamanja komanso ndikulemba nthawi imene talandira. Izi zimathandizira kuti dandaulo lina lililonse tilione ndithu litifike ndipo tilingalire ndi kupereka mayankho athu kapena mathandizo athu. Ndikuthokozeni nonse amayi ndi abambo chifukwa chakumvetsera kwanu. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri apa mpanda malawi electoral commission mundilole kuti ndipemphe athu ankhani ngati ali ndi mafunso abwere azafunse. Zikomo kwambiri, ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Pamene amalawi ambiri ali ndi chidwi kufuna kumva zotsatira zotsimikizika kuchokera ku bungwe lanu, kodi anthu ayembekezere nthawi itali bwanji chifukwa vuto la network likuoneka kuti lidakapitirirabe. Kodi ngati commission kapena ngati bungwe sizingatheke mwina kungoyitanitsa zotsatirazo nkumalizitsa konkuno ku National Tally Center? Komanso funso lina pa tikuchotsera masiku 8 amene ndi ovomerezeka, kodi zitakhala zoti mwalandira madandaulo kapena kuti madando ofunika mwina ku mabwalo a milandu muzakwanitsa kuwapatsa anthu zotsatira zotsimikizika masiku 8 amenewa? Zikomo. Zikomo Chair, ndine Kenford Ndima, mtolankhani wa Zodiac, ndine mafunso awiri. Funso loyamba ndimafuna kumvetsa kubalaka kwachitika kesi imene apa mwafotokoza kuti ndi boma limodzi limene kuwerengera mavoti kwatha, koma malipoti amene mtolankhani wathu watipatsa akuti Tally Center ya district la Balaka ayimitsa kaye kuwerengera mavoti kuti apitirize mawa 8 koloko mmawa chifukwa cha mavuto a network. Ndeti mafuna mutilongosolere bwino pamenepo. Komanso pachitika kesi ngati ku Chikwawa pa Kalambo TDC imene ndi constituency Tally Center ya Chikwawa West constituency. Kumeneko anthu othandizira pa chisankho ananyenyera mavoti. Nkhani yake amayankhula nkhani ya kuchedwa kwa returning officer kupanga ziganizo komanso network. And reporter wathuso kumeneko akufotokoza kuti apolisi nawo anali pamalopo anangozisiya nkuchokapo. Timafuna kuti fotokoza kuti mwina kesi imeneyi mwayisofa bwanji? Zikomo. Zikomo kwambiri Chair. Zina langa ndine Robert Loka, reporter from Midge Radio. My question is an extension from Ken Fond's question, but then it's about zakubalaka zomwezi. Timangufuna tingomva nena kuti momwe zikumvekera kuti ma operations apangidwa suspend mpaka na mawa 8 o'clock chifukwa cha vuto la network. Vuto limene litapitilira
mupange chani ngati bungwe la MEC. Zikomo. Chair, ine ndi Damiano Kalajira, Dowa FM. Pa constituency Tale Center ya Mulodza, panachitika case pa stream number 6. Presiding over, amene anali pamenepo, analawisa upanga fill form ya results, ndipo anapangidwa cancelled. Itapangidwa cancelled, presiding over ameneyu, samadziwa kuti pepa limeneyo walisia kuti. Ndimafuna kufunsa kuti kodi zotsatira za pa stream imene zikhonza kuvomerezedwa opanda original result sheet, komanso zimapezeka kuti malo ena pamapezeka original results sheets komano duplicate samapangidwa field. Kodi zimenezo zotsatira za pamenepo zikhonza kuloledwa? Lomaliza funso langa ndinaona kuti pa center ya Chifuniro mu constituency yomweyi form 18 padalibe case imeneyi ngati nkhani imene yakula kwambiri Chair ndi yokhudza network. Ndimafuna ndimvetsetse vuto limeneli linabwera kapena linaoneka poyamba pamene machita dry run ya makina anu. Mukudabwa kuti zimene zikuchitika pano, are you surprised that we are having these problems zoti zinaonekapo kale poyamba? Kungobwerezaso mwina zimene anafunsaso anzanga kuti if this problem persists, do you have an alternative plan kuti mwina ntchito yo tumiza zotsatira za chisankho isayime kutengera kuti tikuyang'anira masiku 8 amene within which you are supposed to release the results? Nditsindikenso mwina pa nkhani imene anafunsa nzanga Kenfoni Mdima ya kubalaka mwakamba kuti tabulation umene kuyachitika. Do you have the results from Baraka? Chifukwa ukoko akuti network yavuta sangatumize zotsatira. By saying tabulation yachitika, does it mean you have the results kapena results sanafike mukuyembekezeraso zina? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Madam Chair. Ndine Brian Banda, ndachokera ku Times Television. Mafunso awiri. Mwenera kuti mukudikira mafomu amene asainidwa ku constituency centers. Funso limene mafunse kuti zitapezeka kuti zimene anthu asainira ku district pofika kuno mwina zasiyana, mwakonza njira zotani zokonzera ma practice amene in the event kuti zimenezo zachitika? How safe kuti njiramo palibe chimene chingachitika ku mapepala amenewo? Funso lachiwiri ndapezerapo mwayi chifukwa choti General Phiri komanso Inspector General Yola alipo mpano. Pamamveka some pockets of misconduct ku Mangochi kuti IMDF anangwira wina amene anavala za MDF koma si wa MDF. Funso langa lakuti angatsimikizire chani General Phiri komanso Inspector General Yolam kuti tikhala bwinobwino mdziko muno mukalengeza masankho zotsatira, komanso akuchitanji kuonetsetsa kuti amphulupulu agwidwa mdziko muno? Mundikhululukira chifukwa ndikudziwa kuti General Phiri sali ku high table kundi Inspector Yolam, koma ndimaona ngati kuti this is an opportunity where we can also hear from them if it pleases you, Madam Chair. I thank you. Good evening. I'm Joseph Mali from Nation Publications Limited. My question is related to a case in Mzuzu, specifically Mzuzu City South West. 3 presiding officers
from 3 polling stations went with duplicate 18B result forms to the constituency returning officer, and these duplicates could not be encoded. As I speak, there was a chance at some point to try resolve the issues through the Mzuzu CEO, but nothing happened. So there is still no progress to that. What we get is that they had made mistakes on the original form, and then they decided to get the duplicates. What is the way forward in such cases? Because we have this single constituency and these 3 cases. Thank you very much. Ziko Mwambiri, Madam Chair. Zina langa ndine Kathleen Wayo from Radio Tigawani. Fuso langa lilimoteri. Some candidates have declared themselves winners maga kuzera pa social media. For example, ku constituency ya Mlodza kulionge konkono kwa pezoti kuambika mpongwe ndi mafuna kuti ndifuse kuti zimene zizipo zipanga hando bwanji. Ziko Mwambiri. Ziko Mochea, ndine Wycliffe Njiragoma wa Nation Publications. Ngati ndakumvani bwino mwanena kuti mwalandira you're calling them individual what results okwana 15,000 plus should represent 98.8% ya zonse zimene mukuyembekezera. Koma mwati kuti mugawire nyumbayi anthu ambe kuziona ndi kumazigwiritsa ntchito imene angachitire unofficially tidikirabe mafomu amene achokere ku district tally centers. Si kungatheke kuti zomwezo za electronic izo anthu tiziziona and we stress kuti these are unofficial results. We are waiting for the whole process mene ikuyenera kuyendera kuti anthu adziwe. Koma now enafusa anenaso kale kuti mwina mitima ili mwamba anthu afuna atadziwa kuti what is happening. So Mwambiri. Thank you so much, Honorable Chairperson. That marks the end of the question session, and I will humbly request you attend to them. Thank you. Ziko Mwambiri Sangwani, ndithokozenso onse mafunso amene abwera. Ndiyankha mafunso amene abwera ku Malawi Electoral Commission, koma mafunso amene akhudza mbali ya chitetezo ndizapempha Commander General Valentino Piri komanso Inspector General Madam Yolam kuti mutiyankhireko mafunso achitetezo ndikamaliza. Ziko Mwambiri. Kachere ku munthu nkhani za network, choyamba mwina ndibwerenze simunamvetsetse mmene ndimayankhula. Tinanena kuti tili ndi ma technicians amene tinapanga deploy titalandira ma report, ndipo anapita m'madera mmene mumu ndikukapanga resolve ma issues kumene tinachita discover choyamba kuti zina zimene zimakambidwa kuti ndi network, it was not network, it was technical issues that needed the technicians to assist our operators. Ndipo atathandizira zimenezi zinakhala kuti zinthu zalongosoka. Nafotokoza kuti talandira electronic transmission pa nthawi imene tima as at 7 p.m. tinali pa 69.19% kusonyeza kuti zinthuzo zikubwera ndithu. Funso limene ndiye kuti ndikuphatikiza ndi limene nachoka ku miji komanso a John Paul Kayuni, zonse za network ndi zimenezo. John Paul ndikhangale ndikupita kuti ndikubwerera ndifuna ndipange deal with all issues resting on one matter in one time. John Paul Kayuni, nthawi ya dry run there were issues of internet connectivity ndi ma center ena. Choyambirira iyi silinganene kuti linali vuto chifukwa chokuti
You remember the dry run inali kuti tionetse what will be the issues to anticipate kuti kodi kutsogoloko tingathe kukumana ndi zotani. And because of that, we deployed or we put in place mechanisms. Choyamba monga ndafotokozerera kuti tili ndi ma technicians because tikuzindikiraso kuti pena pake timangoti ndi network koma pali ma issues ena, and that's why we have those technicians in place kuti akaone kuti ma issues ndotani. Tinafotokozaso mmawa kuti tili ndi anzathu a Airtel komanso a TNM. They are actually here at the National Tally Center tikugwirira ntchito limodzi to troubleshoot these areas kumalo kumene kuoneka kuti we are having intermittent connectivity. Ndiye kuti they are on site kuti atithandizire. Tili ndi anthu pano akuma service providers amenewa komanso ali ndi anthu awo in the field kuti atithandizire pa nkhani imeneyi. Munafunsanso Kachere kuti kodi sizingatheke kuti, allow me to paraphrase, munafunsa kuti sizingatheke kuti tingochita short circuit our processes kuti kumene kukuvuta network ko zinthu zingofika kuno. Ayi sitingatero chifukwa chokuti tili ndi ndondomeko and processes in place zimene choyamba zinakhazikitsidwa ndi malamulo. So tikamanena kuti ma results achoka ku polling station apita ku constituency tally center apita ku district tally center ndikudzafika kuno, sikuti tangofuna kutalikitsa ndondomeko. Ndi mmene malamulo athu anakhazikitsidwira, tikuyenekera kuti tidutsenso mosemo kuti tikwaniritse mmene malamulo anakhazikidwira. Koma in doing that tayikanso mechanisms in place to ensure kuti zonse ziyende bwino. Mwafunsa kuti kodi ngati pali madandaulo zimenezi tikwanitsa ma timelines amene anakhazikitsidwa ndi malamulo. Eya tikwanitsa chifukwa chokuti ma complaints amene tikulandira sikuti tikungodikirira kuti tifike mpaka tsiku number 8. The commission is sitting every day. Takupatsani report madzulo pompano madandaulo amene tinalandira ndipo amenewo we have already looked at them, we have resolved them, and we have communicated kwa iwo amene adandaula. Chifukwa chimene tikumakumbutsira process yoperekera madandaulo ndiyo kuti madandaulo azibwera, we should be dealing with them as we go along. Komanso ma records athu akafika kuchoka kuma polling station akaenda ntchito yonse. One of the documents that we have is a complaint logbook. Mene moja makhaso madandaulo amene aperekedwa. The commission is also going to go through that to scrutinize just to make sure kuti dandaulo lililonse lapangidwa handle at every stage. A presiding officer, constituency returning officer, and a district returning officer mpaka kuzafika kuno. Ndingotsindikanso kuti nthawi imene inakhazikitsidwa ndi malamulo kuti ma results afotokozeredwe mu nthawi imeneyo, ifeyo tikuyenekera kuti tikwaniritse. Pachifukwa cha chimenechi we have put in place mechanisms to ensure we handle everything in that time. Mundilole kuti ndiphatikize ndi funso limene linabwera kuchoka kwa Mr. Brian Banda kuti kodi commission ili ngalira motani. Ndifotokoze kuti pamene commission yakhala ikupanga determine the results, sitimangofikira kuyang'ana kuti kodi wapambana ndi ndani. Tikuyenera kuti tiyang'ane the record of the entire processes kodi zinayenda motani in the form 17 imene ilipo, that is the record of polling processes zimene zimatithandizira kuti tiunikire kuti zinayenda bwanji. Komanso ndiye kuti we will have to consider the void votes. Funso linabwera mawalija pali ma complaints otani. Zonsezi ndizokuti zimamangirira kuti commission ikamafikapo nena kuti zotsatira zathu zili motere, ndiye kuti tadutsa magawo mosemo. Pabwera mafunso angapo ochokera what are said to be events that occurred at Balaka komanso kumulodza. Ndifotokoze kuti as we are sitting now, commission sinalandire ma report amenewa, koma chifukwa chokuti mwazipanga flag ndiye kuti ifeyo mutilole kuti tikafufuze ndikuunikira. Koma ndipemphe kuti mukama
mukapereka mafunso ena muzikhala a little bit specific chifukwa ngati mwakamba za ku Chifuniro constituency mukuti form 18 kunalibe. Form 18 ili m'magawo atatu. Tili ndi form 18A pa chisankho cha president, form 18B pa chisankho cha MP ndi form 18C pa chisankho cha kansala. Ndiye mukangonena kuti form 18 panalibe ndiye kuti pamenepo funso lanu is incomplete. Nonetheless, poti mwatchula constituency yo ndiye kuti ifeyo tikafufuza. Koma mundilole kuti ndikuyankheni generally ndi nkhawa imene munali nayo. Tili ndi ma processes athu amene anakhazikitsidwa ngati munatenga nthawi to look at our polling manual, which we invited the media to also familiarize yourselves with kuti muzitha kutsatira kuti zinthu zikuyenda bwanji. Tili ndi ndondomeko zimene choyamba tinaphunzitsa amene akugwira ntchito zachisankho komanso ifeyo ngati commission zimene tiyang'anirire kuti kodi ntchito yayenda bwanji. John Paul Kayuni munafunsa kuti andiphatikize ndi funso limene nachoka ndi Njira Goma. Ndimafuna choyamba kuti ndipange a slight correction kuti timvetsetsane. Tinanena kuti tili pa 99.86% retrieval rate. Izi tinanena kuti ndi kunyamula katundu kuchoka pa polling station kupita ku constituency tale center. Ndimafuna kuti timvetsetsane pamenepo chifukwa chokuti if we misapprehend this information we can apply it wrongly and get to a narrative that is not going to be factual and contextual. Tikunena kuti katundu wathu pamene anamaliza kuwerengetsera mavoti pa polling station alongedza zonse ndipo zimenezi azinyamula kuyenda nazo kupita ku constituency tale center. Ndiye tikamanena kuti kuchikwawa amaliza tikutanthauza kuti anyamula katundu kuchoka pa polling station pamene anangopanga record ma results ndikupita nazo ku constituency tale center. Ku constituency tale center ndikumene a constituency returning officer akuonkhetsera zotsatira za mu constituency yonse. Ndiye mukafunsa kuti ku Balaka bwanji ife tikunena kuti tamaliza koma kunali mavoto awa timvetsetsane chifukwa zimene tafotokoza pano is not about kuchoka pa constituency tale center kupita ku district tale center. Nzikomo kwambiri. Panaliso funso lochokera kwa Joseph Mwale Mzuzu City West pamene panso sitina mvere report iliyonse koma poti mwachita flag tikafufuza and we'll come back in our next update. Madam Catherine Hwayo mwafunsa kuti alipo ena amene akufotokozerera kuti iwowo apambana kale. Ngati mwakhala mukutitsatira takhala tikunena kuti aliyense adikirire the official results from the Malawi Electoral Commission. As we speak now, the commission has not declared any result kaya ndi chisankho cha president, cha phungu wa nyumba malamulo kapena cha kansala. Nde iwo amene akudzinenerera kuti apambana ndiye kuti sanamvetsetse langizo limene tinapereka. Tinanena kuti ma results onse amene ali m'manja mwanu mukhoza kumaona ndithu koma they are not official results. Chifukwa ifeyo tikalandira zonse timafunika tiziunikire bwinobwino tisanafike ponena kuti apambana ndi auje. Ndiye ndipeze mpata pamenepa m'malo mwa commission yonse ndikumbutsire onse amene munapikisana nawo pa chisankho chimenechi komanso zipani zimene zinakupangani sponsor komanso ma independent candidate. Official results will be declared by the Malawi Electoral Commission. Pamene tikuyembekezera izi, result ina iliyonse ndi unofficial ndipo chonde tiyeni tisachite mkhalidwe umenewu chifukwa mwina pofuna kuoneka ngati tikusangalala tikhoza kupezeka kuti tabweretsa ziwawa ndi zinthu zina zotero zimene zisali zinthu zoyenerera. Ifeyo ngati bungwe la MEC tiyesetsa ndithu kuti ntchito itigwire mu nthawi yoyenerera komanso mwa ndondomeko kuti tikamabwera tikamanena kuti
wapambana ndi uje tikhale kuti ntchito yonse tagwira movomerezeka ndi malamulo komanso mwatsatane chonde tiye tidekhe chonde tiye tisunge bata ndi mtendere pamene tikudikirira zotsatira zathu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Madam Chair. Ndinene kuti nditenge ndondomeko kapena ndipezerepo mwayi kuti mulemu amene aperekedwa. Funso limene lafunsidwa lokhudza anthu achitetezo kwambiri ndi limodzi. Likukhala ngati mbali ziwiri koma ndi limodzi. Poyamba kunatchulidwa kuti kwagwidwa munthu. Kugwidwa munthu amene kukusonyeza kuti munthu uyu ndiye kuti panali zosokonekera. Kusokonekera kwake kubwera bwanji. Choyambirira ndi munthu amene wavala zovala zofanana ndi uniform kapena ndinene kuti zovala za MDF. Ndinganene kuti uniform iyi ndi yakale imene munthu anavala. Mukaona yangayi ndi imene anavala munthu uyu zikusiyana. Tinkagwiritsa ntchito ku MDF koma munthu anavala uniform imene. Ndiye ndipezepo somwayi kuti kodi tikamati chitetezo timatanthauza chani. Chitetezo kawiri timatanthauza kuti palibe china chilichonse chosokoneza. Ngati palibe chinthu chosokoneza ndiye kuti pamenepo pali chitetezo. Ndiye ndinokondwa kuti funso linayamba kuti mwagwira munthu. Ngati munthu wagwidwa amene anavala za MDF, anthuso nkuzindikira kuti munthu uyo sanayenera kuvala uniform ya MDF kapena kukhala ndi mavalidwe otero. Ndiye kuti tinene kuti MDF kapena anzathu akupolisi tikugwira ntchito bwino. Chifukwa funso munagwira munthu atavala za MDF. Agwira ndani? Aku MDF ndi akupolisi. Mutithokoze. Kachiwiri ndinene chonje. Kupitiriza kuti mutithokoze chifukwa ine ndanyadira. Mukanena kuti tamulephera munthu uyo wapita kwina tikanadandaula. Kachiwiri mukunena kuti kodi tingakutsimikizireni bwanji kuti mudziko muno mukhala chitetezo. Ngati takhoza kumugwira munthu amene tikukhulupirira kuti sanavale zovala zoyenera ndiponso pa nthawi yoyenera, ndiye kuti IMDF ndi akupolisi ali tcheru. Ndiye kuti kutsogoloko ngati zachitika ndiye kuti kutsogolo kwina kulikonse kapena patsogolopa iza kugwira ntchito yathu choncho. Chimene ife tingapemphe kwa anthu onse kapena mtundu wa Malawi ndikuti mutikhulupirire komanso muzitithandiza. Pa ife tokha sitingathe kukwanitsa koma tikupemphani ngati mukuona anthu akupanga zinthu zimene zikufanana ndi anthu a MDF koma inu mukudziwa kuti munthu yosagwira ntchito ku MDF kapena ku polisi ndiye kuti munthu amene ngosokoneza. Koma ife pamodzi ndi apolisi pogwirana manja tipitirira okapena tipitiriza kuwapatsa Malawi chitetezo chofunikira kuti mtendere upitirire. Mtendere ndi chinthu chapatali kwambiri. Andi ndikukhulupirira kuti wina aliyense amene wabwera muno kukanakhala kuti kudziwa kuno kulibe mtendere mwina sitikanatha kusonkhana chonje. Tsono tikufuna Malawi tizikhala mmene takhalira madzulo ano kutsogolo konse kumene tikupitako. Wina akatisokoneza ngati mmene anabwerera kulowa ife tiagwira ndiye mundifunsa kapena akhoza kufunsa nkumati ndiye tikupanga chani. Ndondomeko ya munthu oti walakwira malamulo a dziko timampereka m'manja apolisi. Apolisi amagwira naye ntchito ngati iwo akuona kuti pali nkhani amamutengera ku khoti. Akhoti amakaweruza.
ine ndikukhulupirira kuti ndilekeze pamenepo andi ndimafuna kuti funsoli ndiyankhe bwinobwino mwandondomeko yabwino kuti chitsimikizo cha Malawi chikhale chokhutira kwa wina aliyense kuti tikamakhala ngati asilikali mdziko muno tikukutetezani pa nthawi ina iliyonse pamene inu mukudyerera ufulu wa dziko lino. Zikomo kwambiri. Thank you so much, General Dr. Paul Valentino Phiri, Chief of the Defense Forces, Malawi Defense Force. Chair, you had already responded to the issues arising, so I'll request for your concluding remarks. Thank you. Zikomo kwambiri Sangwani. Choyamba mundilole m'malo mwa bungwe la MEC to express our gratitude to each one of you seated here at the National